Hola, soy Aurelio Molina Hernández, estamos en la Reserva Natural Xocotitla. Nos levantamos muy temprano y la idea es venir a observar aves, venir a tomar fotos de aves. Los invitamos a todos a conocer Xocotitla en el municipio de Paso de Ovejas, Veracruz. Y pues gracias por el esfuerzo de levantarse temprano y venir a buscar aves con nosotros a Xocotitla. El placer es nuestro venir a visitar Xocotitla. Acá estamos con Aurelio y con Aldo, que también hizo el esfuerzo de levantarse tempranito, pero ya tuvimos ahí nuestros frutos. No solo viendo especies nuevas, sino endémicas, así que nada, mil gracias a los dos por traernos, hacernos conocer las aves que